La 61 edición de los premios estuvo llena de buenos momentos y sorpresas. Dua Lipa recibiendo el premio de Mejor Nuevo Artista Foto, Kevin Winter, Getty Images for the Recording Academy. La cantante de country Casey Musgrave reinó en la 61 edición de los Grammy con 4 premios, incluido Mejor Álbum del Año, Golden Award, en una gala histórica para Childish Gambino, ganador de otros 4 galardones, y para la latina Cardi B, primera mujer en llevarse el Mejor Álbum de Rap. Musgrave, tejana de 30 años, sorprendió a propios y extraños con su victoria en la categoría Reina de la Velada, aunque para entonces ya había cosechado triunfos en los campos de Mejor Álbum de Country, Mejor Canción de Country, Space Cowboy y Mejor Actuación Individual de Country, Butterflies. Es increíble, confesó Musgrave sobre el escenario del Staples Center. Estoy rodeada de álbumes gigantes, es una locura haber ganado, pero estoy muy agradecida. Esto no me hace mejor que los demás, indicó la artista. Gambino, el seudónimo por el que se conoce a Donald Glover, fue el otro gran nombre de la jornada con sus victorias en las categorías de Mejor Grabación del Año, Mejor Canción del Año, Mejor Actuación de Rap y Mejor Video, todas ellas por el imponente e implacable This Is America. El músico hizo historia al conseguir que, por primera vez, un tema rap se alzase con la victoria en el campo de Mejor Canción del Año. Sin embargo, el artista ni actuó ni asistió a la gala. Lady Gaga brilló con luz propia gracias a sus 3 gramófonos en las categorías de Mejor Actuación Pop Individual, Joan, Mejor Actuación Pop de un Dúo o Grupo y Mejor Canción Escrita para un Medio Visual, ambos por Shallow. Estoy muy orgullosa de ser parte de una película que aborda los problemas de salud mental. Muchos artistas lo sufren. Si lo veis en alguien, no retiréis la mirada. Si sois vosotros quienes lo sufrís, aunque sea duro, tratad de encontrar el coraje y decidlo, dijo Gaga, que aspira también al Oscar como mejor actriz por A Star Is Born. Una noche inolvidable resultó también ser para Cardi B, que brilló con su actuación y en su discurso de aceptación del trofeo al mejor álbum de rap, por Invasion of Privacy. Estoy muy nerviosa, confesó. Igual debo empezar a fumar marihuana, agregó entre risas. La ceremonia vio las actuaciones de Shawn Mendes y Miley Cyrus, In My Blood, Casey Musgrave, Rainbow, un espectacular número a cargo de Janelle Monae, Make Me Feel, Red Hot Chili Peppers y Post Malone, Stay Rockstar y Dark Necessities, H.R. Hard Place, una juguetona Cardi B, Money, Alicia Keys, versionando con 2 pianos algunas de sus canciones favoritas, Danza y Tequila, y Diana Ross, The Best Years of My Life. Después fue el turno de Lady Gaga, Shallow, Travis Scott, Stop Trying to Be God, Jennifer López homenajeando a la Motown junto a Smokey Robinson, My Girl, y Ne-Yo, Another Star, Brandy Carlile, The Joke, Chloe X Hale, Where is the Love, y Dua Lipa con Street Vincent, Mass Seduction, R.E.S.P.E.C.T., y One Kiss. Además, hubo un gran homenaje a Dolly Parton, que compartió escenario con Katy Perry y Casey Musgrave, Here You Come Again, Miley Cyrus, Jolene, Maren Morris, After the Gold Rush y Little Big Town, Red Suit, antes de reunir a todos ellos para cantar 9 to 5. Y la gala, que duró 3 horas y 40 minutos, echó el cierre con un tributo a la difunta Aretha Franklin por parte de Andrade, Fantasia y Yolanda Adams. Otros momentos destacados llegaron con el premio a la mejor canción rap, God's Plan, de Drake, el premio al mejor álbum R.
Cabello, en una actuación que parecía extraída de los Grammy Latino, cantó Habana, acompañada por Don Tug, Ricky Martin, Arturo Sandoval y J Balvin, a quien se le pudo ver con un periódico que rezaba, construyan puentes, no muros. Únicamente una presencia tan magnética como la de la ex primera dama estadounidense Michelle Obama eclipsó ese fastuoso arranque. Obama, acompañada por Jennifer López, Lady Gaga, Jada Pinkett Smith y Alicia Keys, presentadora de la gala, aseguró que la música ayuda a la gente a compartir su dignidad, sus tristezas, sus esperanzas y sus alegrías. Nos permite escucharnos los unos a los otros. La música muestra que todo eso importa, cada historia en cada voz, cada nota en cada canción, finalizó. Aquí los ganadores. Some more.